Hello guys, adi ak nagtitiros han baboy. Kay magkuan kami, magsasabaw. Kay baga mahidlaw na an karne. Nakadali gihapon. Nakapurot. Nakapanhigop gihapon sabaw. Balhason gihapon. Guys, usa la ini ka kilo. Okay. Marasa ini yana, kay maiha na, guys, nga wara na tilaw-tilaw baboy. Bangin ini na nak makaubos. Usa ka gantang nga luto. Anayon ko sini dinhi an tambok. Agoy. Siya akon ayon. Oh, didi yang, didi na to. Ano, kuya, kay magurong kami, kuan. Washing. Shout out sa mga magkita sini na akon video. Damo nga salamat an mga iyo suporta sa akon. Ay kabaraka, guys. Kay pag ako ngani ma-monetize, sigurado dayon an mga kuan ko, mga supportive ko nga mga followers dida. Asya ako unahon. Mga top fan ko dida, shout out sa iyo. Siyempre, may mga top fan na. Sino man? Yan. Siya ito nagpagurot diretso sa tambok sa ubod. Opo, godmother, maaram gad ak. Kay para diri masumoan tambok. Karuyag ko tambok la akon. Waray pahat, ha? Nano, ma? Waray pahat. Pahat ka na. Tambok ka. Kadagko man iton, te. Oh. Kagugti pa ngani sini akon mga tiros. Pamati ko man, usa la ka kuan. Tulon. Tulon na da ini. Gugtiayon ko la nga tiros, guys, para damo gihapon. Marasa ini, guys, kay utang la. Pero an pagbayad sini, pag-abot an pagbayad na, tangis-tangis na anay. Mas palimot-limot la ba anay masiring nga, ah, di ko na iton anay baydon kay tapos na, ginkaon na. Yana, marasa pa kay adi pa man. Pero balitaw, pagbayad na, ano, kay masiring na, warak mag-utang. Bangin malitaw, pagbayad na, magturin-turin na hin pagbayad. Masiring nga, wara man ak siton makakaon nga iyo baboy. Tapos maaro pambayad. Ano? Ano, guys? Ay kabaraka, guys. Makakahigop kami ni sabaw. Naghihigop man ak, unahon ko man anay, sidngon ko, mahigop ak sabaw, masiring ak nga. Para anay san akon mga followers, mga solid supporters. Anay. Kay nadiri si mama nga waray tambok ngan unod. Karuyag niya, pantay kon an pagtiros. May-ada tambok, may-ada unod. Ano, guys, kay baga ini nga akon kutsilyo, mga roll naman ini. May dala talaga siya bukog. Pangaro na la kam didi kon sino maaro. Basta, an iyo pag mag-aro kam ngani, didi sura, pagdara na la kam dayon surudlan, kay tawag ra na didi akon mga uhataw. Ngay na daw la, kinalakat it mga gamit. Makakita sila. Nakasagod kanini. Ano mo na? Labi pa kon padisan, ah. Adobohon ba siya nga pinamara, tapos kuan, padisan san Alam niyo na, guys. Una na akong gisisiring. Maupay unta kon may-ada mag-sponsor. Pantulak ba? Ayaw lang tubig. Kay damo kami didi tubig. An iba ba nga irimnon? Masyar maupay. Padisan. Pero ini man la tanan, kuan man la ini. Sasabwan la ini tanan. Kay mahidlaw na kuno sabaw. Dako an akon naunod. Unod an akon. Nag-request na dida akon manghod. Iya la kuno an unod. Naba. Pantay gud. Makaon tambok. Makaon unod. Diri kay mapili ka la san tatay an ribs. Kuan. Mapili ka la san unod la. Lugi ito na ni baliwat. Waray siya kuon dida, ah. Gugtiayan gurot kay kanan duha ka semana. Gugtiayan ko na ngani. Kanan duha ka semana budget. Pamati ko tag-usa la man ada ini ka ano. Oo. Oh, adi, gutiayan ko pa adi para basta ako ng tambok. Asya la, guys, tapos na. Adi na, guys, luto na an sinigang na baboy. Marasa ini na kay mauran-uran ngadi sa amon. Marasa an sabaw. Higop. Una nga higop para sa iyo. Pandua. Para sa followers. Rasa, guys, maaslom-aslom kay may-ada sinigang gabi. Asya la, guys, makaon na ka anay. Bye-bye.